suasana mencekam Karawang. Bakal hujan turun lebat nih kayaknya. Mendungnya hitam sekali, hitam pekat sekali. Bagi saudara-saudara yang rumahnya ada pohon besar, mohon berhati-hati. Karena ini awalnya hujan lebat ini dari Jakarta merambah ke arah timur, berjalan ke arah timur, dan sekarang udah sampai Karawang. Anginnya kencang sekali, guys. Kisaran anginnya antara 30 sampai 40 sampai